Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon. Hai, nebra. Hai. Chingni Garo Chilli Production-na mo. Indimang da·alde chinga chingni neng·nikaniko aganatna am·enga. Indake ong·a, chingni neng·nikani indake ong·a. Mane chinga je time-ode je chinga date-rangode watna am·achim ne. Indimang chingni problem-rang bang·e sokbani gimin chinga video-ko na·songna chinga watatna man·ja. Indimang on·titi sengbo. Indimang chinga sakantin na·songchi kemako bi·atenga ne. Indiko watgen chinga sakantin kema bi·a. Uni gimin na·song chakchike on·titi niangbo. Aro na·songna chinga tariman·aha film-ko. Aro una baksa chinga watna nanggen. Indiba chingni on·tisa problem ong·ani gimin chinga na·songna watgija on·titi donkuenga ne. Indimang na·song sengsobo. Chinga an·ching watna baita salsang nanggen da·o? To, agana gita jeko office-ni gita an·chingna letter re·baa. Acha. Office-ni. Aha. September-rango ga·akgen de. September-rango? Oe. Da·ode. Man·ode ina skang chinga watna jotton ka·gen. Oe. Acha. Oe. Mane, aro an·chingni maiba tax ong·anikoba agana man·gen? Oh, iade. Oe, da·o. Aro unosan neng·nikaniko public-ba ma·sigen, an·chingni neng·nikaniko, oh, isongoni giminsa. Oe. Uko ma·sigen. Oe. Mo? Oe. Uni gimin kra·chakna nangja. Oe. An·chingni neng·nikaniko an·ching public-na, an·ching aganode nangbatata, na? Oe. Mo mungja? Ripengrang, chingni technical issue-ni aganaba mijal chinga problem ni mo. Oe. Means dake ong·a, chingni film release-ni salo, chingni channel-ba monetize-ni kattajaochim ro. Indimangba monetize-ni salo mai ong·jok copyright claim man·a ro chingni music-niko. To, indakemina chingko office-oni suspend ka·e donenga ro channel-ko. Jagittamrangna suspend ka·a ro. Indakemina film-ko chinga release ka·jajok ro. Na pending ka·e tarijok ro. Maina baino da·o chinga channel-o watatna gita ge·ba chinga like ong·jajok. Aro office-ni gita ge·ba chingko suspend ka·na giminsa chinga film-ko totally chinga release ka·jajok. Neng·nikani ong·a ro an·chingni na. Oe, oe. Indimang, ong·an chinga na·songna gimikan parak man·aha. Aro una baksa chinga watja film-kode, kal·gen chinga aro dakangkugen mikkangchina, maina na·songni support-ko nanga. Indiba chingna da·o monetize-ko ong·jani gimin, aro chingni film-rangko watjani gimin na·song gisik sanabe. Ne, ong·gen, indiba na·song on·titi sengna nanggen. Da·o an·chingni maijarangna an·ching aro de, chingko office-onde channel-ko kulina dake agana September 11-o agana. Reapply. Changningrang chinga problem man·aha ro. Indimangba, indake chinga release ka·jajok. Da·sangsade chingko aganajok direct, jagittamna suspend ka·a ro. Inasa chinga film-ko watkuja ro. Ina film-ko tariman·aha da·o aganaha chingni sir. Film-ko tariman·aha. Indimangba chinga watna time nanggen aro chingna. Ong·an mo, basakobade mandeni neng·nikani, aro jekon aganode bilongen daiba ramramari man·anide ong·ja mo. Inditan chingaba kosto ka·aha, aro man·genbachin ka·a. Indiba gimikan chinga an·tangtangni kamrangko watemung na·songna mesokna aro A·chikni daka rika. Chinga ino chel·beo dongoba chingni Assam Vlog Video mo. Chingnaba support ka·bo. Chingaba na·songna da·o agana gita chingaba Assam dongni mo. Iba na·songni dakchakarangko nanga. Aro chingni donga manderang. Saba sabarang maikoba agana sikode, ku·patianiko agana sikode agana man·a, na·song? Angan agan srengan rok. Te ripengrang, ka·sabae na·song chingko kema ka·bo, maina nongma chinga dal·a gualani kamko ka·jok. Aro na·songko indinari chinga donjaba obe. Da·o chinga channel gital kulienga. Chinga ia channel gitchamon, ia da·o chingni ia channel-on, chinga description-ni ning·ao chinga link on·atgen. Uno na·song uko re·ange subscribe ka·eba, na·song link-ko click ka·eba na·song chingni video-rangko man·gen. Unoba chinga watgen. Maina unoba da·o ia chinga gital ia chingni gitcham channel-rangode chinga haida watna man·janaba dongako, inagimin na·song ka·sabae unchi description-chi re·ange na·song link-ko click ka·emung na·song chingni ua channel-koba nina man·a. Maina unoba chinga dingtang channel bikota ro. Maina unoba public-kode chinga aratetjawa niming chinga gital channel-o chinga watgen. Aro ka·sapae na·song subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Iakosan aganenga aro kema ka·bo chingko na·song ka·sapae. Uno baksan public-rangni ka·saarangko, sairangkode man·a chingaba mo, man·oba maiken chakchikna nanggen mo, chakchikasan dal·a. Uni mane na·songna chinga film-koba je watna makoba watna man·jaha. Eba chinga watgen. Ne, sengsubo na·simang. Chingaba betan ka·sade saide cha·de cha·a. Cha·ma cha·ja? Cha·ba. Chinga songo noko ong·katnan chingo bilongen chonnikgiparang bang·a kra cha·a chingaba. Gimikni comments-rangko chinga ba chinga da·al na·songna request ka·enga. Na·song ka·sapae dakchakbo chingkoba. Aro na·songni support-chisa man·gen. Aro chinga na·songnan aganata da parak man·a ching monetise-na bilongen neng·nikani chinga ong·e dongenga ne. Uni giminsa na·songna chinga da·al parak atenga. Aro chinga film-ko tariangkugen, aro na·songna chingni ia chiring rikam film-kode chinga watchongmotgen ne. On·titi problem ong·e donga, uni gimin na·song chakchikbo. Film-kode tari matchoti, ga·supile tari donengjok. Aro niming bang·a manderangan nina skemon. Ka·sapae saiaha, aro maniataha, indiba chingaba maiken chakchikna nanggen mo. An·tangtangni kamrangan on·tisa late ong·aha, aro chingnaba indakpile bilongen neng·nikarangni sokba. Cha sakantin mai ong·gen, mai raken chinga, chingni indakpile dal·en public-ko togiaha. Indiba togiade ong·jachim, indiba maiken. Chingnan digi sal somai, bipotni salo sokbagen, chingaba ma·sija. Jen salo sokbaha, chingni timing-rang digi ong·angaha. Uchira neng·nikani, uchira monetise-ni, uchira public-ni halani gimin man·dika chingnaba. Uni gimin chinga watgen, na·song chakchike niangbo. Da·o chingni saksa ga·sugipa acting aro jekon aganode comedy, ne? Bichi anga on·titi sing·gen ne? Acha, je ia comedy-ara da·o film channel gitalora mai dakgipako watna am·enga da·o? Oh, hai. Pilakon Jisuna rasong. Jisuna rasong. Da·o chinga hoe, film-de chinga ni album tariaha. Comedy film, Duty-ni Sila, Randarangni Bala. Iarangko chinga hoe taria, na·simangnan. Na·simangni chinga ka·sako chingna nangaro. Na·simang share ka·bo, nibo, like ka·bo. Gari Chuli Production. Acha, link-ara maio? Description-ni ning·ao link on·enga, na·song ka·sapae ne, na·simang na·song name nisubo, bang·an chinga somoi ra·jawa, ta·raken chinga watna joton ka·gen. Doctor Chondola aro Mondolani. Short video, comedy video. Comedy. Oh, Beauty-ni Sila? Randarangni Bala na ne? Awe. Nisu man·aigen. Ian ma? Awe. Aya, aya, aya. Agri, gue cha·akon·de. Aya. Angbade matchu doctor-sa chongbede. Matchu doctor. Huis. Aro, oi, matchu doctor-na khateng jok. Oi. Nina. Oi, iarang sade. Iarang. Niming sabarang maikorang agana am·enga. Agande agana man·a, an·chingni da·o public-rang an·chingko sengsuenga aro an·chingni neng·nikaniko an·chingba agana man·a. Maiba an·ching shooting-rango, maibarango neng·nikama, ma an·chingni maiba dakarang neng·nikama agana man·a. Public-na parakna man·a an·ching ne. Ma dongja. Hai. Hai, Jisuna rasong pilakon. Hai de. Hoe chingni film watani maba ru·utaha. Inagomin chinga kema bi·engaro chinga pilak manden. Hai. Hai. Da·o na·chingni main comedian sir. Second. Main comedian chingni ia. Ga·sugipa ne? Namaskar. Hai. Chada gimikon. Hai, mairangkoba manderang inode jeode, indako chinga rimchaksoa, aro gimikon chinga mande ra·soa, uni gimin maiba golti ong·ode, kema ka·chibo. Kema ka·china. Kema ka·chi. Beche bongbo. Saniba aganade kema ma·sia mo. Ma·sia. Kema ka·ibo na·song. Basakobade gital gital video-rango saniba mikkangrango aro dal·a bang·a public-nasa aganenga jokna mo. Unimin sabade nervous ong·akon. Unimin biaba dal·de kema ka·china, bo kema ka·china, niki katang na. Mamung ja, mamung ja. Dakba ma·sichakamo. Chingni neng·nikarangko aganaha, da·o aro mikkangchi chinga name tarianggen, aro chinga gualaniko ka·jawa, uarangko na·songchi chinga kema bi·a, indiba chinga chiring rikamkode watelgen. Una baksa uni jatchio an·chingara film dingtang watani donggenma, ma dongjawa? Dongana ne? Dongana, chiring rikamni skang film, filmkode, comedy aro ne? Filmkode watna man·kujaba. Indioba videokode watna man·gen. Acha, acha, acha. Chingni office-ni ia dakan dongaro. Acha, acha, acha. Chinga short comedy video-rangko chinga tarie donenga, uko chinga watgen ro. Acha, oh, short video-rang, comedy-rang dongana ne? Ua skangrango badigi comedy-rangko wata, ka·dingani, manderang on·titi nimingna ga·sujok like-rangko kisa on·atna uarang dakgipa video-rangko daba tariming dona aro na. Niming filmni chiring rikamkode chinga an·ching maijao watna ine agana? September-o. September-ona ne? Aksa ka·sapae senggipa na·songko nisuani minchiba mitela. Hai pilakan. Jisu na·song ne? Bye bye. Bye bye. Mitela gimikkon sakantikon.